Oi. Iyo ndak lo? Tu ah. Baa sabuik cando itu. Ado awak lo yang dipaliharo, ado awak lo nan indak dipaliharo. Mukasuiknyo ndak dapek parhatian penuh. Ko kalau di awak, Bapak Ibu, lisan awak alah bazikir, tangan awak alah bazikir, mato awak alah bazikir, tubuah kito alah bazikir, kaniang lah dibaok sujuik, tangan lah dibaok basujuik, sabatang tubuah kito lah dimudahkan untuak basujuik kapado Allah Subhanahu. Cubo awak caliak kadang sabagian awak nan lain. Ya, sabagian nan lain. Nan lain mano, Ustaz? Nan di Manado. Di Manado, di Mananado. Iyo, Bu. Lai di Manado, Ustaz? Di Mananado. Ba di Manado, eh? Jan kan lah dapek basujuik, malatakkan kaniang ka sajadah, malatakkan lutuik ka sajadah, bazikir lisan lidah, bazikir kalbiah awak, tapi nan labiah banyak, ba, apo lagi jam-jam kini ni, wak, tangango mah bazikir ka TV. Ha? Ka TV bazikir, eh? Sahinggo ndak tantu wakatu dek kawan sabagian doh. Pindah awak siko dulu, mah. Di Lubuak Kapiang. Kalau siko, kalau siko, ha, tabek kaji nan minggu dulu tu. Ha, kalau nan siko ndak, cuman parah pado itu. Iyo, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, insya Allah mudah-mudahan dengan hadirnyo kito di rumah Allah sarupo pado malam kini, mako di siko Allah condongkan hati awak kapado akhirat. Kalau siang cako condong ka dunia tu sah sajo awak tu. Kadai nan ka dibukak, galeh ka dipajuabalikan, nan ka ladang malati lado, nan ka sawit pai mamupuak, mamanen sagalo macam, bukik barondol sagalo macam, tapi tibo wakatunyo condong akhirat, mako dicondongan pulo ati awak ka akhirat. Iyo. Ako contoh di awak kini. Tapi ado lo sabagian awak ndak ado miang condong ka, condong ka dunia basoso miang, miang. A bilo dek awak mampaelok diri awak doh. Iyo. Salawat dan salam teriring kepada seorang hamba pilihan Allah, yakninyo arwah Nabi besar kita, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi. Insya Allah, mudah-mudahan Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, bapaik-paik juo awak. Iyo, ya. Bapaik-paik baa, Ustaz? Bapaik-paiklah kito, masiangan ka untuak isuak dek awak. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Sabab tiok-tiok parjalanan kahidupan awak ko, dunia pasti ka tingga jo dunia, eh. Akhirat baok dek awak. Iyo, Bapak Ibu? Iyo. Iko deh, Tuhan ya Allah, ya Tuhan nan kayo, pamikiran awak sabagian. Ndak ka basobok dek malaikat mauik, nampak, nampak gaya, nampak. Tanang, ya kawan, ya. Asak kain ansua kamari, asak kain ansua kamari. Karajo isuak ndak juo, takakok dek awak doh. Iyo, Bapak Ibu? Iyo, Bu? Iko insya Allah sado nan tibo, wah. Ya. Lah dakek-dakek ka sarugo. Amin. Amin. Iko galak, iko doa di surau, ko. Pakai sawo muko, eh. Ndak yakin se nampak. Ha? Pakai iyo, dai. Ha? Ndak diamin ane, ro malu e mandanga. Eh, lain lah. Cando awak ko ka dapek sarugo ko, jan, eh. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, awak harus optimis. Sakalipun kondisi awak sarupo iko, ha, tapi harus kito pun, kito sandarkan kepada Allah. Mudah-mudahan lai lah rasaki awak dimasuakkan ka dalam sarugo-Nyo. Amin. Amin. Ya Rabbal. Yo, kalau ditolongan caro tu, itu amuah memang amin leh. Kalau cako nak amuah, yo, mak malu eh ka diri, eh. Ambo yo ndak antiah ngan ambo sato lo, ye. Ha, cando keadaan yo lo, ye. Tapi kalau diambiak ka jalan, eh, ha, kon masuak dek awak. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Bahasan awak pado malam kini, yakni adalah tantang pasan malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manuruik logika awak, apo nan dipasankan kapado Rasulullah? Sacaro yang namonyo kalimatnyo kapado Nabi lah malaikat Jibril bapasan. Syariatnyo, tapi hakikaiknyo adolah, "Ya Muhammad, katokan kapado umat engkau, katokan kapado panduduak Makkah, katokan kapado panduduak Madinah, kecekkan ka urang Indonesia, sabuikan ka urang Pasaman, jan lupo nanti ka urang Lubuak Sudah." Panjang jalan nan ditampuah, eh. Apo itu, Nen? Tigo pakaro. Dengan tigo pakaro lah modal iduik awak, nan ka dipakai di dunia awak, nan ka ditompang di akhirat awak. Lengah kito nan tigo, diguluang kito di dunia. Iyo, Bu? Nan nomor tigo, eh, nomor tigo. Alun ciek gile yang nomor tigo kali sabuik. Teh didanga ni, ha, di mandanga dah. Partamo lu ustaz nyo, ah. Nah, yang partamo kali apo kato malaikat Jibril? "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Nomor duo, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyyun bih." Nan katigo, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Tigo. Apo nan partamo? Alahnyo. Iyo, payah bana ustaz bahaso Arab bagai. Ha, caro di awak lah. Apo kato malaikat Jibril, "Ya Muhammad, 'isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh Muhammad, kato malaikat Jibril, iduiklah engkau di dunia. Bueklah apo kandak di dunia. Engkau nak ka mudiak, ka mudiaklah. Engkau ka ilia, ka ilialah. Engkau nak ka timur, ka timurlah. Engkau ka baraik, nak ka baraiklah, wahai Muhammad. Tapi ingek, kato malaikat Jibril, "Fa innaka mayyitun." Engkau akan mati, wahai Muhammad. Iyo, baik, Bu. Iyo, Pak. Bu. Oi. Inyo kalau mati disabuik manyungu, mesu surang lai. Baru jo mulai ngaji, mati disabuik dek ustaz nan ni. Yo, mamu bisuak ninyo mau pai lai nye. Ha, mambuek takuik awak jo nye. "Fa innaka mayyitun." Arti apo bagi awak? Apobilo lah ado kito mangana mati, mako iduik awak pasti terarah. Iyo, baik, Bu? Iko mangko rawang nian awak sabagian ni. Ndak tantu nian ranah bak nyerang awak dah. Ndak tantu nian batanyo ado ke tu, ha. Ka mano nyo antahlah nyo, ha. Baa mangecek ni tu. Inyo bajalan nian, eh. Batanyo ado, ka ma kito nak antah. Kalau ado kawan candiko di bawah, awak jan pai lai. Sasek di buah ni ko. Mun inyo sandiri ndak tantu ka ma ado, eh, tu. Pai awak je tu. Iyo ndak mungkin ka se tu. Tapi kalau dijaleh ni ka mano, ambo ka pasa, ah, jaleh ka pasa lah, eh. Ka mano ambo pai manjalo, jaleh Cilawok juo, eh. Ka mano ambo pai ka Simpang Ampek, jaleh tujuan, eh. Tapi kalau antahlah inyo di bawah, awak aniang bae lah. Jadi tujuan iduik awak, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, jaleh-jaleh dapek katarangan dari malaikat Jibril, nasihat kapada Rasulullah. Hakikatnyo kapado awak, apo arati bagi awak? Awak harus kontrol gaya kehidupan awak. Lai sasuai kito doh. Iko kadang-kadang di awak deh, ya Allah, ya Tuhan, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Ba di awak doh, nampak-nampak, eh, hal nan paliang mustahil dalam pamikiran awak. Ndak ado miang mangana iduik ka mati dah. Ha, ndak takana miang apo nan ka dibawo mati dah. Kalau di dunia ko payah pancarian awak, awak. Alun tantu ari ka siang awak lah bakureh. Lah saabih-abih ari siang awak bakureh jo baru. Ha, bakain basahan yang dari pagi sampai magari. Sadangkan itu alun juo sadang raso di awak lai doh. Apo alasan awak? Payah iduik kini mo taek baan teh. Nan kaciak ka masuak TK, nomor 2 masuak SD, nomor 3 masuak SMP, ha, nomor 4 masuak SMA, nan nomor 5, andai nak ka Padang lo nyiak kai kini. Maa nak ka caniko, ko dunia ko, Pak. Paik dunia awak mancari duit makan, ndak sadang mancari di kampuang awak je sabagian dah. Sahinggo tingga anak bini kama pai ni, subarang lauik kan. Ka Malaysia batahun-tahun, ka Jakarta, ka Medan. Kadang-kadang urang rumah nan pai, awak nan tingga. Iko nan bajaso, eh, ko. Mamak kau, surang, eh. Sia di rumah, ayah, lo bayia ro ndak sia ko manjawi lai. Amak paja pai ka Malaysia, ndak pai ayah kau ro nyo ndak. Ayah sia ka manjawi di rumah lai. Kalau pai ayah, asa ni ditingga ne laki jo jawi di rumah. Yo ndak wak siko tu, eh. Di ma ro? Buek kapiang kalau siko. Apa itu lai? Apa itu? Sakali mangaji patang di Koto Dalam, yo lah apa tu ini tu. Baru jambak pasti ko gaya tu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Memang kadang-kadang malang awak ko cando teh, Pak. Malang kito. Ba malang awak. Ya. Mancari awak samuah-amuah, eh. Lah dapek hasil, nan awak ndak jo dapek pambagian no kadang. Nan nyo awak, awak jo si anu e no. Ha, awak jo si anu e, nan nyo awak ko. Ndak dapek dek awak tu. Sahinggo ba mano kito sabuik, ndak abih ari sapanjang ari, abih wakatu sapanjang wakatu, bilo takana dek awak diri awak. Katiko kudaraik lah diambiak dek Allah Taala. Lah lamah tulang awak bantu nah. Makan ndak lamak leh. Lalok ndak sanang leh. Ha, ya. Duduak kian kamari ndak sanang leh. Mako wakatu itu pun ya awak ni, ya Allah, ya Tuhan. Cegak badan bisuak ka surau teh nyo leh ko. Dok liek leh dah. Santiang ni, eh, kalau ndak dapek aka, eh, lai. Makan bordek duo, ndak jo sakik ilang je kapalo tu. Bauik keken kamari, ndak jo ilang ilu tu. Ha, tu ka surau bawa leh dah. Ka surau lah lai nu nyo. Cegak doa lah ambo cegak. Mau ka taruko, taruko nah suak. Urang 40, mau awak 40 lah. Ibarat kini, mau corona. Nak mah sato patang je dah. Mau corona. Ha, kurban sato patang baniek lai. Pi baa teh, mau corona, ado lah dapek ka kurban dah. Manarimo kurban lai, katiak nyo, ko nyo manarimo katiak lo sabuik je. Ha, kalau nak banyak di awak, awak bakurban. Galeme buang di awak, tingga awak dagiang paho tu tando awak punyo dah. Kalau paragiah urang nyo cando teh, ado galeme paruik sinan, ado dagiang katiak, tulang sacancang, ha, masak me lah pun nan ado dek awak. Iyo, Bapak Ibu. Ha, jadi baa di awak lai, nan partamo, ati-ati awak. Kalau lah ado kahidupan awak mangana pado akhir kahidupan awak, di siko teh mulai tertata kahidupan awak. Baru awak tahu di wakatu. Kalau di ari, tahu me awak saduinyo. Ko ari apo kini ko ni? Ari Sabtu, oh, pakan kini ko ni, tak apa dek dah. Kini ari apo? Ari Jumaik nyo, ko pakan bawah kini ko ni, apa dek dah. Tapi kalau nan di wakatu, ko teh nan sulik di sabagian awak. Iyo, Bapak Ibu. Tingga awak siko dah. Ha, ndak tantu miang dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadanga bang zuhur. Apo lah nak nyuir dah? Maimbau eh ka anak. Jan bagayuang.